iti dapat nga maited kada kayo. Isud nga po na ako Direktor Man Francisco. Imuna nga naibunong tayo dagiti farm machineries and equipment, dagiti tractor, dagiti thresher, dagiti truck, fertilizers, adupay. Imuna tayo, adubatan, itinaparamit tayo nga farm to market roads. Adumanan iti napaaramit, aduman iti napaaramit tayo nga irrigation systems. Dato'y nga tawan, ako, Direktor, dagiti Provincial Agrarian Reform Program Officers, na kayo nga leaders iti PARCOM, at tutungtong kayon, kasigurado, adumanan iti maited tayo nga farm to market roads, dagiti rangrantay, dagiti irrigation, dagiti farm machineries and equipment, kadagiti manalon iti amyanan, inya silsilbi na nga iti presidente, kastamat iti secretary iti agrarian reform, tagadtoy amyanan, charity begins at home. Ken amoyo ato iti mapaspasama. Basbasa kayo ti dyaryo, tingad kayo ti radyo, agbuy-buya kayo TV, pagkatapos ti social media, makikita yun ti mapaspasama. Kasla naburak tayong samad na Pilipino. Makita kita panaymat nga ririn, iti karga, iti dyaryo, karga iti social media, iti TV, iti radyo, iti media, panaymat nga ririn. Kat at pipinabasol tayo, ibusan tayo ti oras nga panay iti riri. Kat sapay lang tartarosan tayo nga hanmat lang data flood control iti issue nga masapol nga iktan tayo iti anay nga atensyon. Panunutan tayo nga dagiti dadto mapay nga parparikot tayo. Ikan tayo iti gusto nga atensyon dagiti kasapulan dagiti mannalot. Apay kunayo umuna dagiti mannalon nay kaadwan kanya tayo nga mannalon ket lumaklakayen bumakbaketen. Anya ti average age ti mannalon idi 10 years ago kunada 50 tata sigurado 60 years old ti average age. Isu nga sapay lakuma sursuruan tayo dagiti anak tayo dagiti apo tayo apay sursuruan tayo isuda nga handa nga ipakbati dagiti dagdaga tayo nga uray balindan to na professional inhinyero, doktor, abogado handa kumamat nga baybayan iti dagdaga tayo ituloy tayo ti agmula ituloy tayo iti agtaraken ti livestock, ti poultry, ti digwan. Ituloy tayo iti agrikultura. Ituloy tayo ti trabaho ti mannalon tano saan dumteng ti aldaw agbisin tayo uno saan umasa tayo itinaba sa baling nga nasyon ag-import tayo ton agasin nyo kat importen tayo amin nga kanan tayo ay takas data ma-perdi iti food security program tayo kat tartarosan tayo importante na unay iti food security because food security is national security. Iso nga sorsorwan tayo kuma dagiti anak tayo dagiti dagdaga nga maawat tayo
ipatawid tayo kadagiti anak tayo kadagiti apo tayo ken sursurwad tayo isuda iti agmula ken agtaraken iti livestock. Ket na kami met ti agrarian reform, sisasagana kami nga tumulong kada kayo nga mannalon. Sanda kayo nga baybayan, namnamahan nyo, agtalit kayo kini Apo President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Agtalit kayo iti Department of Agrarian Reform, agtalit kayo ti gobyerno tayo, tasaan kayo nga baybayan nga mannalon.